Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Akhir Mana, teman-teman. Eh, Kali ini saya akan unboxing sebuah paket yang kemarin minggu lalu saya ambil langsung ke Kang Yoni. Teman-teman yang pernah menyimak video saya yang waktu kopdar dengan Yoni 0814 dan Hilman 10 Hilman Arsi 1010 di Bandung. Kebetulan saya mengambil paket jersey YFCI. Nah, videonya ada di sini nih. Oke. Dan barangnya sudah saya ambil. Oke. Ini jersey-nya, jersey YFCI. Ini bentuknya kawan-kawan. Jersey YFCI bentuknya, saya waktu itu pesannya ukuran L, mudah-mudahan cukup. Nah, ini jersey-nya, kita cek dalamnya ya, saya sudah sediakan. Baik, coba kita buka. Wih, mantap. Ini jersey-nya itu berpusing banget ya guys ya. Wih, wah, mantap bro. Ini, yeah. Wah, mantap bro. Dan ini Akhir Mana, oke. Ini channel saya, jangan lupa YouTube official. Ini dia bos. Mudah-mudahan cukup ya, kita coba. Nah, mantap kan bos. Nih, pas ukurannya Kang Yoni. Wah, makin keren ya. Nah, ini dia view-nya teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Mantap bro. YFC Indonesia ya, itu Fishing Community Indonesia. Oke, ini tanda benderanya. Ini logonya bro. Bahannya lumayan bagus. Jersey ini saya pikir ini bagian penting dari kebersamaan dalam sebuah komunitas. Ini komunitas mancing, komunitas penggemar mancing di Indonesia. Semoga jersey ini dapat mengikat tali persaudaraan dan perkawanan atau persahabatan. Jangan lupa teman-teman like dan subscribe channel saya. Mudah-mudahan dengan jersey ini akan semakin mempererat tali silaturahmi, mempererat persaudaraan, dan memperkuat komunitas ini ke depan. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.